Bonjour à toutes, bonjour à tous. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo ASMR. Aujourd'hui, c'est une petite vidéo présentation où je vais vous présenter un coffret que j'ai déjà montré lors de mon dernier live. Et on va faire un peu de déclencheur avec. Il est lourd. Donc, The Complete Oxford Shakespeare General Editor Stanley Wells. Joli petit coffret que j'ai trouvé dans ma bouquinerie. En trois tomes où on a l'intégrale de Shakespeare. Donc divisé en trois tristes catégories. Histories, comedies, tragedies. Ah bah c'est bien, je peux. Histories fait 452 pages. C'est pas beaucoup quand on voit que c'est là que qu'il y en a qui font plus de 1000 pages. Donc je vous passe les illustrations. Alors on a the first part of the contention of the two famous houses of York and Lancaster. Richard III, donc Richard III, Venus and Adonis, Venus et Adonis, The Rape of Lucrece, le viol de Lucrece, je suppose, The Tragedy of King Richard II, donc Richard II, The Life and Death of King John, donc Roi John, je sais pas, The History of, Henry IV, Henri IV en Angleterre, hein, pas en France. The second part of Henry IV, donc la deuxième partie. The life of Henry V, donc Henri V. Sonnet et A Lover's Complaint. Various poèmes, donc les sonnets, les complaintes de l'amoureux. Et les passages attribués à Shakespeare de Sir Thomas More. Et enfin, All is True. With fortune and men's eyes, I all alone bewept my heart cut state, and troubled if death, heaven with my bootless cries, and look upon myself and curse my fate, wishing the light one more rich in hope, fitted like him with friend possessed, desiring this man's heart and that man's skill. What I must enjoy content in least, yet insist on myself a most despising. Happily I think on thee, and then my state, light to the lark at break of day arising, from sun earth sing hymns at heaven's gate, for thy sweet love remembered such wealth brings, that then I scorn state with king. Attends, ils sont toutes la même reliure. Et
Je traduis littéralement. Love's Labo's Lost. Je ne saurais pas donner un bon titre. Love's Labo's Won. A Brief Account. Ouais, ça doit être un truc très bref. A Midsummer Night's Dream, donc le songe d'une nuit d'été. The Comical History of the Merchant of Venice, or otherwise called the Jew of Venice. Le Marchand de Venise. The Merry Wives of Windsor. Les joyeuses commères de Windsor. Much ado about nothing. Donc beaucoup de bruit pour rien. As you like it, comme il vous plaira. Twelfth night, or what you will. Il me semble que c'est la nuit des rois. Troilus and Cressida. Donc Troilus et Cressida. Mesure pour mesure. Mon accent anglais est nul. Hein. Je vais aussi peut-être vous présenter. Non, pourquoi je suis là? Les œuvres romancées. Alors, j'aime bien les œuvres. Sur la like it comme il vous plaira.
Au revoir, à la prochaine.